karbiya khai tum da MLA ke hai awidat ma ho bang pho MLA ke hai dola da karbiya long pe komama lo niliamen puet punon niso terang pi tuliram rong hang lunsing teron surjo rong pha habi teron lalang le tum bang pho ke karbiya long pen MLA ke hai tum lu lalang le tum si minister lo nahi ho ladak komane ha konane ke do ke chia sule ladak karbiang long along ke HD minister na manang ji gali lasi lalang le tum bang pho phani li kapin ren gali nang le tum lawang so che thek dunong le dama nang le tum me thang lawang so minister ang hoi ke long ji ala bang phan ke pe grong putha nang le tum pinia ni ko pi posi BJP along ke do karbia tum tabel BJP along ke thekeria tum pini ani pi posi ase chi biha hedelo lapen song ko ane la nakar biang long do organization ko ane do sitam pini ani pi posi na le tum king sam do clip lo tang matang te ile tum ke che ke bia so phan tong la da ile tum kar biang lo ke pe ge khanjang lo ma ho BJP alidara tum la pen la bang pho MLA phan ni pini karjulo nangli tuma phan ni nang karjula hello karbiang long anglong ke karbiang long district ke nang tum ke che ke bia phan tong nang tum pe ge khanjang ma matang te nang tum corruption do thu pi khanjang tong nang tum la HD minister anta nang tum chohang nu he daluma nili nang tum hala sinang fuji athema labangso minister non amen la son hello non karbiang long along HD minister alang li kunara solo alang li lake amen lake Krishnendu Pol boy komalo lake Bangalia muni Pol hello Pal Bangalia muni la kunalo la so muni ke do purante alang li ahem ke kunalo lake Pathar Kandi kunalo adim ke lake Karimganj sasor hala dasi ke thegi dio muni karbiang long dak atokanu ilitum dak inglongar lok kidu kisung karbia khe tuma kisubit kidu kisung la tuna chiniji ma ho ha lada kidu kisung ka chiniji ke la bang pho tum ho niso terapi tuliram rong hang lunsing teron surjo rong phala pen habit teron tum si dak chiniji alang le tum sa dak lokela munit kente people la alang le tum la MLA anda chipalong nu de la pena koi sido tulan guardian minister po Piyush Hazarika phansi अरे कोना पेना एंगुल सिला कोना पेन लोग लासो अवार्ड के थाप जे गार्डियन मिनिस्टर पुगे हां लदा एचडी मिनिस्टर पुदोनो ला एचडी मिनिस्टर सि दोबे ना पोपिलो गार्डियन मिनिस्टर पुगे लासी बीजेपी तुम के क्लेम के दाम के हेलो पिखांजा ला पेन बीजेपी लोग के दो कर बिया तू बांगा खे तू नॉन बांगाली बिहारी तू मिनिस्टर के लोंग लोंग nangli tum lada social media long talk pen nangli tum congratulation ki pidunji nangli tum therak tha deli puji ko bangke nangli me thanga khe tum long dun des se pudote nangli tum copy polo la ye BJP long pachi o eno nangli tum a party ka break dono APHRC long ma eno nangli tum ke claim dam lada ke me nangli tum phanang peji nangli tum MLA ke man pen copy ali dolo lada kha nangli tum copy ali dolo nang kham da pini ani karbiang long manangli tum ko lo claim thek tunji कौन सी नांगली तुम के काम से जोड़ तुम पो नांगली तुम फानी तुम ला दाप पसी नंग चार्डर नांगली तुम ला बांको MLA तुम थिराक नंगजी रात अंगनो कचे क्लांग नांगली तुम नांगली लाम कनिंजे नांगली तुम रात आलोंग कची पिंदा नंग थेगलोंग लोकते नांगली तुम फानी तुम नंग पिन रेमजी जोंग सी नांगली तुम मिनिस्टर चपलोंग तुम थे देले पुतांते निली तुम APHRC पे नांगली तुम फाना पिन रेम पिगी लापेन नांगली तुम फान पिनी मीडिया थेनो निंजेलो nangli tum bangpho angbong ladak HD minister long thek the de pute karbiang long along karbia rat atum ke nangli tum phan boy tai pharu nang pan thogi lai nili thingasi bini media no nangli tum phan nili kla kalam the nang phan lo dasi rat kadoka we karbiang lo rat atok anu kedoan BJP atum jong si rongar lo atok anu nangli tum phan lam thulam dok pe nang than do le putan te nangli tum kang ton nu sing ton nai la to phan kopi polo pulotan te karbiang long ke pahin no la tum hello karbiang long ke chujor tum la tum hello karbia khe phan amhang ke pa ik amhang karbia khe ke aphan ke pawir la tum hello nasi ili tum karbiang lo arara tum komane
job card kemana urunodoi 1200 nang thap lok pele nang tum BJP fan me pik punang kali hala nang tum asu la pe nang tum ke dobek along le jogjima hala si chema tha nang tum no la 1250 টাকা পয়সা nang tum manang thap thap pe nang tum la hejemai dog mai le nang tum ke khoi nei gali laso hejemai dog mai jo ni si nang tum along le phelang ili tum along le phelang wirpu asi lai hoi nang tum scheme chanun ri pole chanun tame sitame la high scheme ke anun pen nang tum along le phelang che jori ili tum khe phan pawiri la pen ili tum sumar tum phan akisung bitekang ri neli la an thansi rana phan stame pachini pon aro ili tum la da council along non ke dobo ma tum la MLA bang kho tum jongsi alang le tum HD minister long la wasonte ili tum ke claim dam ta meseni pon ining ke hang pen ke claim ke dam ta un de ji mene ke sumana akaw mukha ke sitame non bang ke laso BJP a sarkar nang do tik abang ke PGR along ke election un elo lage kudak lo lapen PGR election un elo lapen ilitum article 244A ke laso BJP a sarkar do tik ke ilitum kar bia khe phan ke nang pe lapen election ta claim kle laken neli kudak lo lapen neli pinia angbo seme sitame neli kopia seme thepi mata neli tang derji lapen seme sitame neli angerji tasi karbia khetum ludunang nelo inglo khetum litum ludunang ne labang so BJP aphan ke karbia long pe pavir vek nangji lasi la alang litum laso bidilang lo ke klam ajoksi piniani ye behari bangali atom phan hala pija rija la waron re pen do man ke paplung ni raja phansi ilitum karbia khe phan minister lut ka tek confident labang ke ahok alam lo nang lena ka juta la pen ni ke thans tame karbia khetum chini nang po nang litum aning chelarsi labang so BJP phan bang ke litum bar vek nangji